Oh, you think I stopped? Do you think I took a break? No. We're going straight into episode 8. I'm on the steamroll train today. This is episode 8 of Star in My Mind. It's the last episode. Let's go. ตัวละครพฤติกรรม Nothing more to add. Everything's very cute and fluffy. และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง And then after this episode, I'm finally gonna get to look at the MDL page for Sky in Your Heart รักดาวเหนือ and see if I want to pick that up afterwards. รักดาวเหนือมากๆรักดาวเหนือนะ Cute. ดาวเป็นแฟนคลื่นนะ Cute. Cute. มึงนี่เห็นปะเมื่อกี้กูจะได้ยินว่าอะไรแฟนๆนะดาวเหนือแฟนคาบคลื่นแฟนดาวเหนือ Kluen's so happy about it too. He's like, yeah, keep teasing โทร us. มาเล่าแล้วเดี๋ยวหาโอกาสไปคุยกับมันดีๆสักครั้งไม่อยากเสียเพื่อนดีๆไปอ่ะ จะสั่งอะไรก่อนไหม Oh, we actually get to see the conversation. คือว่า งี้ก็ไม่ได้ไปดูทะเลหมอกด้วยกันแล้วดิ ฝุ่น ล้อเล่น มีอะไรก็พูดมาเถอะกูโอเค จริงๆก็ตั้งใจจะมาขอโทษเนี่ยแหละ บอกแล้วไงว่ายอมรับได้หมดแหละ มีอะไรก็พูดมาเถอะกูเป็นคนเลือกเองทั้งนั้นมึงอย่าคิดมากเลย ไม่ได้ตั้งใจจะคบฝุ่นประชดคาบคลื่นนะแต่ไม่รู้ดิเราก็ผิดจริงๆแหละที่เล่นกับความรู้สึกฝุ่นแบบเนี้ยแต่กูขอบคุณมึงนะเว้ยสำหรับความหวังดีที่ผ่านมากูรับรู้ได้จริงๆ รับได้ก็คือรับได้ แล้วก็เลิกคิดมากแค่นั้นนะ ยินดีด้วยนะครับไอ้คลื่นน่ะ I love you. ชอบมาตั้งนานแล้วนี่ I love him so much. ก็พอจะประติดประต่อเรื่องได้อะที่มึงเคยบอกว่าชอบคนคนหนึ่งมากตั้งแต่สมัยมัธยมอะแล้วเวลาที่มึงมองไอ้คลื่นอะแววตามันก็ชัดเจนเลย Yeah, that's true. ขนาดนั้นเลยเหรอ Very กูรู้ obvious. ด้วยนะว่าไอ้คลื่นน่ะมันก็รักมึงมากเหมือนกัน ฝุ่น โอเค ก็ทำใจแล้วอย่างที่บอกอะที่ทำก็แค่อยากลองดูอะเผื่อว่าจะพิจิตใจดาวเหนือได้บ้าง แต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างที่คาดไว้เท่าไหร่ กูขอโทษนะเว้ยขอโทษจริง ไปก่อนนะเทมิเลียนอะ I love him so much. ๆนี่เรายังเป็นเพื่อนได้ใช่ไหมวะ ได้ดิ เจอกัน นานๆนะมึง ขอบใจนะมึง เป็นไงบ้าง ไอ้ฝุ่นมันบอกโอเคอะแต่จริงๆกูว่าไม่โอเคเลยเว้ย เจ้าตัวบอกว่าโอเคอะก็ตามนั้นแหละ อย่าไปคิดมาก ไปหาอะไรกินกันไหม นี่ คิดว่าเป็นคนเห็นแก่กินเหรอฮะ จะไปไม่ไป ไปครับผม ดาว เฮ้ยทำอะไรขึ้น ถ่ายกูเหรอ ไหนเอามาดู เอามาดูก่อน ไอ้ขึ้นเอามาดู ไอ้ขึ้นเอามาดู ไป Cute. เฮ้ยขึ้นรูปนี้กูไม่หรอ He is 100% gonna be that boyfriend who has like 250 pictures in their phone though. ลบเดี๋ยวนี้ Just of their boyfriend.
cute. Oh. เป็นหมอนี่รักษาหัวใจได้ปะครับเนี่ย ไม่รู้ว่ะ ไม่เคยลอง สู้ๆไอ้มึง ไว้อยู่อะ ไหวอยู่ ที่แปลว่า ไอ้สัส ไม้มันด่าทำไมวะ เฮ้ย ด่าแล้วหนี้เหรอ I love him. That's the most emotional I've gotten over this show. It kind of takes me back to like when I first watched Bad Buddy in like episode 4 or whenever it was. I kind of talked about it then, like I hate that feeling of like unrequited love and just that kind of feeling that you could see that he was feeling really sad and stuff. Oh man, he's such a likable character too. It's rough. I've never been so on board a love triangle in my life. I've had no problems with this love triangle. I love all the characters. เป็นง่อยแล้วมั้งเนี่ย Now they're just gonna be sickly cute. ไม่เป็นง่อยแล้วหรอกแต่เป็นคนมีแฟน ขึ้น ถามอะไรหน่อยดิ เรื่องเจียคือเจียมาบอกดาวว่าขึ้นกับเจียไม่ได้เลิกกันเพราะดาวอะแต่เป็นเพราะดาวที่ทำให้ขึ้นกับเจียรู้ใจตัวเองมากกว่า ตอนบอกเลิกอะขึ้นคิดอะไรอยู่หรอ ก็คิดถึงคนที่คอยทำการบ้านศิลปะให้ครับ ขึ้นดีๆดิอ๋อจริงๆแต่เอาจริงนะ ถึงจะบอกว่าไม่ใช่เพราะดาวอะดาวก็รู้สึกผิดอยู่ดีอะถ้าดาวไม่สารภาพรักคืนวันนั้นไม่เกี่ยวหรอกก็จริงอยู่ที่ว่าดาวมาสารภาพรักคืนเลยตัดสินใจบอกเลิกจอร์เจีย Oh แต่ว่า gosh. ดาวก็เหมือนแค่มาทำให้พวกเรารู้ใจอะว่า So he'd already left at that point. He was already in Germany and he broke up with her anyway. ตอนบอกเลิกเจียเขาเสียใจมากไหมอะ She was pretty ก็คงจะนิด upset. หน่อยแหละ Yeah. อาจจะเป็นเพราะว่าคืนก็พูดตรงๆด้วยแหละไม่ได้อ้อมไม่ได้รักษาน้ำใจเขานี่นะ ที่ร้องไห้อะก็น่าจะเพราะว่าตกใจแหละแต่2-3 วันหลังจากนั้นน่ะเขาก็มาบอกขอบคุณนะเขาก็บอกว่าเป็นอย่างที่ขึ้นพูดจริงๆขอบคุณนะครับ It's kind of sweet because he probably didn't even know if he was ever going to see Noah again. นอนนี้ได้ปะ But because he knew, like, after realizing his feelings for Noah, he was like, I can't be with Gia anymore. I know my own heart. So he broke up with her anyway. ไม่เอาขอทำใจก่อนได้ไหมอ่ะ ก็ได้แต่ว่าก่อนไปขอจุบทิ้งได้ปะ He's so sweet. I feel at this point Far is so done though. เมื่อกี้มึงทำอะไรน้องกู คืนกับฟ้า Protective มีอะไรเหมือนกันเยอะ brother. ทั้งปากแข็ง
มีบางอย่างที่ไม่เหมือนนะ อะไร คลื่นหลอกกว่าตั้งเยอะ ทำไมหอมจัง หมายถึงน้ำเหรอ หมายถึงแก้มแฟนคลื่นนะครับ Too sweet, too sweet, way too sweet. I feel like every time Far walks in the room, Nua's with someone different now. He's like, I had a fight with Kluen, okay, now I'm with Typhoon, okay, now I'm with Kluen. สวัสดีครับ พี่ฟ้า Jeez. He can look really scary when he wants ฟ้ากลั to. บมาเร็วขนาดเนี้ยยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม งั้นเอาอาหารญี่ปุ่นไหม ของโปรดทั้งคลื่นแล้วก็ฟ้าเลย He's a doctor. He knows how to take your life and save it. You weren't having this look with Typhoon. สงสัยอาหารจะมาส่งแล้วอะ เดี๋ยวขึ้นไปเอาให้นะ มึงนั่ง ดาว ไปรับอาหารแทนให้หน่อยสิ Holy shit. กูถามว่าคบมานานหรือยัง 18 วันครับ มึงรู้ปะว่ามึงทำให้น้องกูร้องไห้บ่อยมาก รู้ครับ แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ มึงเอาอะไรมามั่นใจ อาหารมาแล้วครับ ฟ้า เลิกวางมาได้แล้ว Fat extra protective. คุยดีๆแล้วกันนะ ว่าไง พี่ก็คอยดูแล้วกันครับ มึงนี่กวนตีนดีเนาะ มา กินข้าวกันครับทุกคน มา เฮ้ย ฝนตกแบบเนี้ย ขึ้นจอดรถที่ไหนอะข้างนอกหรือข้างใน จอดข้างนอกอะแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววิ่งไป เฮ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวว่าป่วยหรอก เดี๋ยวรอให้ฝนซาค่อยไปเนาะ ก็นอนเนี่ยแหละ กว่าจะรอฝนหยุดตก ไม่ได้นอนกันพอดี ฟ้า ฟ้าให้ขึ้นนอนนี่จริงดิ I like Far a lot, no? He's a good brother, he's protective. He kind of came across like a dad at that point, which he would be, right? รำคาญ He would act like that. ข้าวไป I think that's very sweet. He kind of had to vet Kluen before letting him in. But ultimately, Nua's happiness is what's most important to him. And I think that's sweet. We like Far. I hope he is the person in the second pairing. That would be amazing, no? Because he's been saying how he's gonna be on his own forever and stuff. Oh, I'm glad these guys got to a good place. I'm trying not to think about Typhoon being sad. And then everything's good, no? Such a pretty painting, holy moly. I like it. พี่ฟ้าเขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนี่ย ก็อย่างที่เขาว่าเนาะ PNP อะแต่เอาจริง คลื่นกับฟ้าก็มีอะไรเหมือนกันเยอะอยู่นะ ท
ทั้งปากแข็งทั้งเอาแต่ใจแถมยังชอบทำหน้าตีมึนอีกนิสัยคนหล่อ แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนนะ อะไร คลื่นหลอกกว่าตั้งเยอะ แหวะ เอ้าแต่ไม่จริง แต่ก็มีอย่างหนึ่งนะ ที่เหมือนมากๆอ่ะ อะไร รักดาวเหนือมากๆไงครับ ง่วงนอน Very cute. Doesn't his voice just like melt in your ears? ดาวหันหน้ามาเลยดิ สวัสดีครับ ดาว ดาวยังไม่หอมแก้มบอกฝันดีขึ้นเลยนะ Cute. Oh, so cute. So cute, so cute, so cute. They could literally end it there and I would be happy. I'm always slightly concerned, no? Friendship triangle incoming. นี่ วันนี้ไม่รีบกลับเหรอครับคุณดาวเหนือ เห็นปกติเนี่ยต้องกลับกับหนุ่มทันตะตลอด วันนี้หนุ่มทันตะติดสอบครับ เลยต้องรอมันเนี้ย ว่าละเมื่อนั้นคงไม่ได้เห็นมึงนั่งหัวโดอยู่แบบนี้หรอก อิจฉาคนมีแฟนเหรอ อิจฉาว่ะ ก็ไปหาเองบ้างดิจะไม่ต้องมาอิจฉาชาวบ้านเขาแบบเนี้ย ว่ะคบกันเลยปะ No. ไม่มีใครเอากันอยู่แล้วอ่ะพวกมึงอ่ะ No. จะอ้วกจะเสียดายข้าวเย็นที่เพิ่งกินมา I did say that about Sean and Mighty though, didn't I? ฟ้าโอเคไปคืนแล้ว That's ก็มีแบบ good. น้อยใจนิดๆหน่อยๆอ่ะมึง ไม่เป็นไรหรอก พี่ฟ้าไม่มีแฟนเหรอ He did a very good grumpy face, เคย didn't มี he? เว้ยแต่เลิกไปละ เลยฝังใจไง That's the picture of the girl on the phone. อย่างพี่ฟ้าเนี่ยนะมีรักฝังใจ เสือผู้หญิงขนาดนี้ ก็ฝังใจไง ถึงได้เป็นเสืออยู่ทุกวันเนี้ยเห็นว่าจะแต่งงานแล้วนะเว้ย ไงฟ้า ไม่ได้เจอนานเลยสบายดีปะวะ ฟ้าสบายดีไหม คือเราเอาการดแต่งงานมาให้อ่ะ That's gotta suck. ยินดีด้วยนะเมย์ เราอยากให้ฟ้าไปนะ ได้สิ จะพยายามไปได้นะ They broke up. She met someone else, ขอตัวก่อนนะ dated long enough that he would propose and she would say yes. ฟ้าซึมเป็นส้วมเลย And he's still not over her. That's probably a long time he's been pining for แต่ her, ว่า no? แฟนใหม่ของแฟนเก่าฟ้า เป็นเพื่อนกันด้วยเว้ย พีคในพีค That's rough. ฟ้ามันโทษตัวเองเว้ย หาว่าตัวเองไม่มีเวลาให้แต่คนเนี้ยฟ้าจริงจังมากเลยนะเว้ย คุยกับกูเรื่องแต่งงานแล้วอะแต่คนนั้นแหละมึง เลิกไปแล้วอะ But like, it makes sense, right? Why he thinks he's gonna be alone forever and why he thinks it's เฮ้ยพวกมึง best. ไอ้คืนมาแล้วอะงั้นกูขอตัวก่อนนะจ๊ะ ว่านะนี่นะมึง And why he always looked so sad. It all makes sense. Cute. Yeah, these two cuties are just making my whole day เหนื่ better. อยเลยดิวันเนี้ย จริงขึ้นก็ไม่เหนื่อยขนาดนั้นนะ ให้ขึ้นขับให้ไหม
นี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผัดกัน แล้วเย็นนี้กินอะไรดีอ่ะ แล้วจะดาวอะไรครับ โอเค แล้วแต่ดาว No, I'm in love with all of these people. I'm not gonna lie to you. งั้นเดี๋ยวดาวเปิดประตูให้ ครับ เชิญครับคุณคลื่น เป็นไงบ้างครับว่าที่คุณหมอ สอบเป็นไงบ้างอะเหนื่อยปะแต่ระดับคลื่นอะก็น่าจะทำได้อยู่แล้วเนาะ แค่เห็นหน้าคุณแฟนเนี่ยก็หายเหนื่อยแล้วครับ จ Mm. ริงให้ขึ้นขับก็ได้นะ ขึ้นไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น ทำหน้าแบบเนี้ยนะไม่เหนื่อยอะเอานี่ไปดื่มไป จะได้สดชื่นขึ้นหน่อย ขอบคุณครับ The show hasn't had that many sponsors, right? Like in the actual show. I feel like we don't get these moments very often. หายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะ คลื่นอะเป็นว่าที่คุณหมอนะ Or maybe it's just because vice versa had so many that all the others seem like they've got none in comparison. เป็นไรเปล่า นี่มันรถอะไรเหรอ หรือว่ามัน ก็เป็นรถที่คลื่นกินประจำไม่ใช่เหรอ หรือว่าดาวซื้อมาผิดอะ ทำไมหอมจัง หมายถึงน้ำเหรอ หมายถึงแก้มแฟนคลื่นนะครับ Cute. มุกเนี่ยคิดนานปะเนี่ยวันหลังอะขอดีๆก็ได้ จริงเหรอ ก็ลองดูดิ งั้นคลื่นขอหอมแก้มได้ไหมครับ Yeah. Oh, I'm so happy. I'm hurting my fingers by biting them. อะไร ได้ดีนี่เอาใหญ่เลยนะไปนั่งดีๆไป Cute. You gotta rein it in. ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่งานแต่งของเมย์นะ คือ ไว้ถ้าเกิดว่าถึงวันโดนแล้วเดี๋ยวโทรไปนะ ผมไม่ชอบแม่งตั้งแต่มัธยมแล้ว นั่นน่ะดิ ไอ้เหนือก็คอยทำงานให้แม่งตลอด กูไม่เข้าใจว่ามึงไม่สงสัยหรอว่าใครทำงานให้มึงอะ I don't listen to anything those people just said. Secondary pairing. And they're already talking. Interesting. Texas Chicken And he did go to the wedding. ไก่ที่ชอบ That's ของ rough. ที่ใช่ Ruff, ruff, ruff. เย็นเนี้ยกินอะไรดีอะคลื่น Mm. So sweet. Mm. เลี้ยงกูหน่อยดิ อะไร มึงเลี้ยงข้าวกูหน่อยนะ These two, these are the ones that should get together now. เลี้ยงกูหน่อยนะนะ อย่างนี้ ไอ้ฝุ่นฝุ่นทางนี้ เร็วๆ กูหิวข้าวแล้ว รู้แล้ว สรุปเลี้ยงกูนะ I love him. I love him so much. เตรียมเสื้อผ้าดีใช่ไหมเนี่ย ที่เชียงใหม่หนาวมากนะ เตรียมพร้อมแล้วครับจำได้ว่าเคยไปแค่ตอนเด็กๆอะไม่ได้ไปนานมากเลยอะตื่นเต้นอะ ไม่ตื่นเต้นนะครับ มาเดี๋ยวขึ้นเรือให้ ทุกคนรอที่รถละ เ
cute. ถึงแล้วเหรอเมารถเปล่าไม่โอเคจะนอนต่อหรือจะลงไปกินข้าวครับหิวไม่ไหวแล้วเนี่ยขึ้นไปกินข้าวกันมึง Cute. มึง Cute. มึง Cute. มึงกินข้าว All my favorite people all in one car. อ๋อ ใครตดอะ โอ้ตดยังไงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยกูเพิ่งตื่นตดยิ่งขี้เลยดีกว่าI'm just glad we know Noel's name. Okay, so Cluen and Noel know this person, but he also currently knows Far. น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้ปิ้นนะ เพื่อนกูกับไอ้คลื่นสมัยเรียนซัมเมอร์ที่ต่างประเทศอะ So he already knows Cluen. Does he know that Cluen's boyfriend ถามหรือ is อะไรก็บอกได้เลย Far's brother? ชื่อเพราะจังเลยครับ Mighty. มึงจะเรียกล่าแบบนี้ไม่ได้ Rein it in. เลิกยุ่งกับปิ้นมึงไม่อยากตายอะมึงรู้ปะว่าปิ้นน่ะลูกใคร เปล่านะ เราคนธรรมดานี่แหละ อย่าถ่อมตัวเลยปิ้นอย่างกับร้านอาหารที่พวกเรานั่งอยู่เนี่ย ก็ของแม่มัน ไหนจะ พอได้แล้วโนเอล กินข้าวกัน He seems nice. เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็ไปเก็บของแล้วก็พักผ่อนที่โรงแรมกัน เดี๋ยวคืนนี้พาไปดูดาว เฮ้ย เดี๋ยว He was so excited about it. ดอยส่วนตัวเลยนะพวกมึง นี่ปิ๊นมีดอยส่วนตัวของตัวเองเลยเหรอ จะไปมีได้ไงอะโนเอลมันก็พูดมั่วไปงั้นนั่นแหละ ดอยนะไม่ใช่คอนโดจะซื้อเก็บได้อะ อีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ตอนขึ้นอ่ะ ขึ้นภูเขาไปเลย พ่อมันอ่ะสั่งปิดถนน ไม่ให้ใครขึ้นเลย เฮ้ย เริ่มอยากรู้แล้วอะบ้านพินทำอะไรอ่ะ ก็ธุรกิจธรรมดาทั่วไปอะแหละ โนเอลมันก็พูดเวอร์ไปงั้นอะอย่าไปใส่ใจเลย เรากำลังสนใจธุรกิจเหมือนกันอะรับหุ้นส่วนไหม พอดีเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะปกติพ่อเป็นคนดู ไม่ What does your หุ้นส่วน dad หายใจ do? อะรับ Mighty. เฮ้ยรับไหมครับ กินข้าว กินข้าวเลย Those two need to get together. Most definitely. Fucking cute. Feeding each other and then the look they just gave each other. Come on now. ห้องเนกับปกป้องก็อยู่ทางนู้นนะ โอ้โหก็นอนมึงอีกแล้วเหรอ เหมือนกูอยากนอนกับมึงมากอ่ะโคตรเซ็ง ส่วนโนเอลกับไต้ฝุ่นก็ทางนี้นะ ดาวเหนือคาบคลื่นก็ห้องนี้ เข้ากัน Cute. ส่วนชอนกับไมทีก็ I just want Typhoon to be happy. ขาดเหลืออะไรก็บอกได้เลยนะ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องมา กูโอเคแล้ว No, you're not. move on รู้จักปะ มุกออนนี่มุกออนท่าไหนวะ มูนวอล์กแบบไมเคิลแจ็คสัน ไอ้บ้าเอ้ย กูเล่นกูโอเคแล้วจริง กูเห็นมึงโอเค กูก็ดีใจ คนอย่างมึงอะไปเจอคนดี ๆยังไม่อยากเลยวะยังอยากเรียนอยู่อะกลัวไม่มีเวลาให้งานเยอะกูอยากคบนานๆแล้วไม่อยากเลิกเลย ๆนะ I love him. เดี๋ยวจังหวะดีๆ ก็เจอคนดีๆที่รับมึงได้อะ พูดเก่งนะมึงอะไม่หายด้วยละคนอะเห็นหยอดไปเรื่อยอะไม่เอาละคน หาไม่ได้ว่ะ หาไม่เจอสักที
ก็ดีนะเว้ยไม่ผูกมัดก็ไม่เสียใจด้วย กูเลยอยากเห็นคนที่มาหยุดมึงจริงไอ้ไม้ที ไปแดงเว้ยจะหยุดกูได้ I'm telling you. Third pairing, it should be a thing. I love Tofu so much. He is right though, it just takes time, right? To move on from someone. นั่งเครื่องบินหรือเปล่า ใช่ But I hate seeing him sad. มารับดาวกับคืนที่สนามบินด้วยนะ ได้ดิ ดาว แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ พอดีว่าฟ้าติดเคสอะ อ๋อโอเคครับ งั้นเดี๋ยวดาวซื้อของฝากไปให้นะ ได้ครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ จมูกแดงหมดแล้วเนี่ย ก็มันหนาวอ่ะ ไอ้ฝุ่นมันหายไปไหนวะ เห็นมันเช่ารถเข้าไปในเมืองอ่ะคืนนี้น่าจะนอนในเมือง อะไรวะ มาเที่ยวกันแท้ๆเนาะนันติดแตกซะงั้น หล่อโคตรนาเลย โคตรเหม็น เกินไป ติดจมูกอ่ะ กูขี้ครับพี่ Too much information. ถ้าเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถกันครับ ข้างบนหนาวกว่านี้อีกเตรียมเสื้อผ้ากันดีๆล่ะ น่ากินเยอะเลยมึง You good, fam? รถมันอยู่นี่ You guys should not be driving. How was the wedding? None of you guys should be driving. Do they know each other by this point? They're on talking basis. Regular talking basis. He's gonna tell him about the wedding and everything. ดาวเหนือ มีคนโทรมา เอ้า ใครโทรมาปิ้น คนชื่อฟ้าโทรมา อ๋อ งั้นปิ้นฝากรับเลยนะ Wait, he doesn't know แป๊บ โ him. อเค โอเค ฮัลโหลดาว It's an emotional roller coaster. ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่งานแต่งของเมย์นะ เดี๋ยวจะกลับละ ไว้ถ้าเกิดไปถึงคอนโดแล้วเดี๋ยวโทรไปนะ เมื่อกี้ฟ้าว่าไงนะ กำลังจะกลับจากงานแต่งเมย์อะ โห ฟ้า ทำไมฟ้าเสียงเมาจังอ่ะ แล้วนี่ใครขับกลับอ่ะ ฟ้าปะ ขับได้ ไอ้เมษากับเจเจตายแล้ว เหลือพี่คนเดียวนี่แหละ งั้นขับดีๆแล้วกันนะ ถึงบ้านแล้วบอกด้วย รู้ปะครับ ไป เดี๋ยวเพื่อนรอ Public service announcement. Don't do what he just did. Far, I'm talking about. Don't. Just get a taxi. เชี่ยโคตรหนาว กอดปะ He should not be driving. ไม่เป็นไร So, หน้าเต็นท์มากลางนอน so they don't know each other properly yet. โคตรชอบอากาศที่นี่ This isn't like Love in the Air where stuff's been going on in the background เกม then. สนุกๆเล่นกันดีกว่า งั้นเอางี้ปะเล่นกันทีละคนเลย I'm not paying attention. I'm trying to work out what's going on with the other people. เอาปะเริ่มที่วิธีเลย What are you guys doing? น่ารำคาญ Rude. ทำไมพูดกับเพื่อนอย่างนั้นน่ะ ปากมาก แม่งเหมือนไอ้ขี้กาเก่งแต่ปากที่แม่งเก่งในทีมอินเทอร์เน็ตอะเขียนคีย์บอร์ดอะเขียนคีย์บอร์ดอะเดี๋ยวพวกมึงไม่ได้โกรธได้เกลียดอะไรกูเนาะ มี I'm so intrigued by this prince guy. I can't even really concentrate on the conversation. ดาวเหนือเหรอ เห็นครั้งแรกก็คิดว่าเป็นคนดีนะ น่าจะพึ่งพาได้ ต้องอย่างนี้ดิ แต่พอรู้จักไปนานๆก็ เฮ้ย ตอบเกินคำถามไว้เพื่อน แต่แบบดูเป็นคนมีกำแพงนะ แต่ก็นั่นแหละ กำแพงก็คือเพื่อนกูเองจ้า มาต่อที่ไอ้
คืนนะกูไม่ชอบแม่งตั้งแต่มัธยมแล้วนั่นน่ะดิไอเหนือก็คอยทำงานให้แม่งตลอดกูไม่เข้าใจว่ามึงไม่สงสัยหรอว่าใครทำงานให้มึงอะได้เกรด4ทุกงานแล้วก็มีงานส่งทุกงานทั้งที่ตัวเองไม่เคยทำเองเลยอะไม่สงสัยเหรอวะไม่สงสัยเหรอวะ Friendship triangle. Gotta love him. ที่ไม่สงสัยเนี่ยเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นดาว Cute. แล้วมึงรู้สึกไงวะ ก็รักไง Cute. He's not afraid to say it anymore. แล้วอะไรไม่อะไรนะต้องเป็นกูตลอดเลยที่ไม่เห็นโมเมนต์ของพวกแม่งเนี่ยทั้งเอาดอกไม้ป๊อปปูล่าโหวตของตัวเองเนี่ย That's true. And you saw them cuddling. คลื่นเอาดอกไม้ให้ดาวเหรอ Oh, very true. คืออะไรอ่ะ ตั้งใจจะให้ตั้งแต่ก่อนไปเยอรมันแล้ว แต่ไม่กล้า So you know Love in the Air, Sky and Propai's story happened at the same time as Rain and Payu's, right? Is that not what's happening here? เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นดาว แล้วมึงรู้สึกไงวะ Because we're on the last episode and Prince and Fa don't seem to even know who each other are, no? แล้วอะไรไม่อะไรนะต้องเป็นกูตลอดเลยที่ไม่เห็นโมเมนต์ของพวกแม่งเนี่ยทั้งนอนกกกันในหอ That was a cute moment. That was a very cute moment. ทั้งเอาดอกไม้ป๊อปปูล่าโหวตของตัวเองเนี่ยมาใส่ในถังไอ้เหนือเนี่ย นี่คลื่นเอาดอกไม้ให้ดาวเหรอ ก็คลื่นอยากให้ดาวชนะไง Cute. ชนะป๊อปปูล่าโหวต ชนะใจเพื่อนกูนี่แหละจ้า I'm low-key glad that Typhoon went into the city and doesn't have to listen to this. It would probably break his heart now. ไปด้วยได้ไหมอะไม่ได้อยากไปด้วยเหนือ Cute. So cute. So sweet. So I'm guessing I'm still thinking about Prince. I'm guessing they don't know each other yet and Sky in Your Heart's gonna take over from like where this ends, maybe? ดาวเหนือเนี่ยคือดวงไหนเหรอ ดวงนี่ไง สว่างที่สุดเลยเนาะ ใช่เรา ที่เคยบอกว่าดาวเหนือเนี่ยจะไม่เปลี่ยนตำแหน่ง ไม่ว่าโลกจะหมุนยังไง ดาวเหนือก็อยู่ที่เดิม นี่คลื่นจำได้ด้วยเหรอ จำได้ดิ จำได้หมดนั่นแหละ ตั้งแต่มาแอบดูคลื่นเล่นบาส Cute. ทำการบ้านให้ I love them. I love them so much. หุบปากก็เลยถ้าจะพูดเรื่องเนี้ย แต่ตอนนั้นน่ะ ดาวกลัวมากเลยนะ กลัวอะไรอ่ะ กลัวว่าคลื่นจะรับไม่ได้อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ดิ ถ้าบอกรักไป แล้วคลื่นรักตอบ ดาวก็ดีใจ แต่ถ้าบอกไปแล้วโดนด่า ก็หนีไปเยอรมันจบ แต่ไม่คิดจริงๆเลยนะว่า จะกลับมาเจอคลื่นที่นี่อีกอะหรือว่าหลุดวงโคจรกันไปตั้งนานแล้ว จำนี้ได้ปะ And you get to be together too. You didn't just meet again, you get to be together. Just best. I was wondering about that. He wrote his confession on it, right? อ่ะนี่มึงดูนะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ ถ้ามึงไม่กล้าพูดอ่ะ มึงก็เขียนใส่รูปมันแทนแล้วกัน กูคิดไม่ออกแล้ว กูคิดออกแค่นี้เพื่อนเดี๋ยวคนเห็น ตอน
อนนั้นกำลังเดินผ่านพอดีก็เห็นทำอะไรกันลับๆล่อๆอยู่2 คนก็เลยเก็บไว้ No. Cute. Cool. แล้วก็คืออะไรอ่ะ ตั้งใจจะให้ตั้งแต่ก่อนไปเดมอนแล้วแต่ขึ้นไม่กล้าก็เลยเก็บไว้แล้วก็ไม่คิดด้วยนะว่าจะมีโอกาสให้วันเนี้ย โห ดาวรู้สึกผิดเลยอะที่คิดว่าดาวเป็นฝ่ายเดียวที่รักขึ้นมาตลอดอะ I'm so happy. I'm so มี happy. แบบนี้ไปด้วยกันนะดาวเหนือ Forever, please. ดาวเหนือไม่เคยเปลี่ยนที่ไปไหนอยู่แล้วอยู่ที่คลื่นมากกว่าว่าจะหนีไปไหนหรือเปล่า Hmm. Pretty. ไม่หรอกเพราะว่าไม่ว่าจะไปไหนก็เลยไปดาว Thank goodness. My goodness, they put me through some stress the last few episodes now. I feel like I dealt with it really well, though. The most emotional I got was Typhoon being sad. So perfect.อย่าบ่นดิจะถึงบ้านยังอยู่ไหนแล้วเนี่ย งอกไปแป๊บนึงดิ ขับเร็วๆดิกูอยากกลับบ้าน กูรีบอยู่ ขับช้าจังเว้ยมึงเร่งแอร์หน่อยข้างหลังร้อน They really should have called a taxi now. I'm so concerned all of a sudden. กูต้องใช้สมาธินะเว้ย มึงใช้หูขับเหรอรถอ่ะ Where is Sky in your heart gonna start? ขอบคุณสำหรับความเป็นไปไม่ได้ที่จะยิ้ม แต่ก็ทำให้ยิ้มจนได้ในทุกวัน ขอบคุณนะคราบคลื่น Cute. He is the one in the second pairing, surely. Am I going to miss anything? Potentially, it says next week. Let's listen to 30 minutes of chicken talk and then we'll get to it. I'm going to look at my drama list after this. This isn't working the way I thought it would work. I thought it would work like Love in the Air. เป็นครูอาสาของที่นี่คนหนึ Oh, ง he's a teacher. ผู้ใหญ่ครับ Definitely อย่างบรรยากาศ not. จิตอาสารอบนี้ดูแปลกๆจะได้บ่ฮู้ครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ หมู่อ้ายคบกันบ่ใจกะ บอแม่นครับ ที่กระเป๋าอ่ะ คุณทำเองเหรอ เด็กๆเขาทำให้ตอนวิชาศิลปะ น่ารักเนาะ ใช่ไหม ผมเห็นครั้งแรกก็ชอบเลย ผมหมายถึงคุณเนี่ย ที่เพื่อนพี่มันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่ามันเพิ่งเหินจากแฟนเก่ามาช่วงนี้มันก็เลยทำตัวงี่เง่าไปหน่อย ต่อไปเนี้ย ผมขอจีบคุณนะ Oh my god, this is giving me Tale of a Thousand Stars vibes. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. I want to rewatch immediately. Sorry. We're going to talk about the show in just a second. This gives me Tale of a Thousand Stars vibes to the max, no? We've got the volunteer teacher and a volunteer doctor. It's kind of like if Tien and Nam got together in Thousand Stars. ที่กระเป๋าอ่ะ คุณทำเองเหรอ เด็กๆเขาทำให้ตอนวิชาศิลปะ น่ารักเนาะ ใช่ไหม Stardew Valley show. Hello. ผมหมายถึงคุณเนี่ย Cute. So how does this work with what just เพราะว่ามันเพิ่ง happened? เหินจากแฟนเก่ามาช่วงนี้มันก็เลยทำตัวงี่เง่าไปหน่อย ต่อไปเนี้ย ผมขอจีบคุณนะ I'm getting so many Tale of a Thousand Stars vibes right now. Interesting. Cute. I don't think I even need to look at my drama list to know if I want to watch that. We can let the music play. So, how does that all fit in with what we just saw with the car accident? Because with Love in the Air, like I said, the two stories ran simultaneously. So I checked with my friend who confirmed that it is like the secondary pairing become the main pairing in Sky in Your Heart, right? It's like split between the two couples. I didn't know who it was going to be, but from the weird episode 4 scene or something where they bumped into each other, I did keep it open as a possibility that we were eventually going to see this person again, and we did. His name was Prince. But it was kind of coming across from that phone call where... So originally I thought that Prince and Far were already talking because I assumed it was like Love in the Air, right? And then the preview... We can just chill right there, be an advert for GMM TV. The preview, which it's been a little tricksy sometimes, right? It doesn't quite show all the information. Like when it made me think that Nuea was dating Kluen and actually he was dating Typhoon and stuff like that. It can trick you a little bit. So the preview made me think that Prince and Far were talking on the phone and they knew that they were talking to each other. That's not the case. He picked up Nua's phone and Far thought he was talking to Nuea. So they don't know each other at this point from what it seems. So that makes it seem like Sky in Your Heart is going to pick up after where Star in My Mind stops. Right? He's had to go to the wedding and deal with all of that, and then... Because otherwise, all of the stuff we just witnessed in this teaser is going to kind of suck if it's broken up by him going to the wedding and stuff. It doesn't even look like it's set in the same place, right? He's a volunteer doctor somewhere. So it looks like all of this is going to happen basically from where this stops. But if that's the case, my dude just got in a car accident. Unless maybe, like, he's okay... but everyone's really worried about him and knows that he can't keep pining like this, so he takes a volunteer doctor job somewhere to get away from the city and chill out and stuff. And then what, Prince just happens to miraculously be a volunteer teacher there too? I don't know. It would be really weird coincidence, no, for them both to meet like that here. After bumping into each other in the stairwell at the university. It would be a crazy coincidence, right? They bump into each other in episode 4, and then Prince meets Far's brother and all of his friends through Kluen. He's literally friends with Kluen and Noel. They met at like an overseas camp. And then they're gonna bump into each other here. That would be crazy coincidence.
but I don't know. I don't know how all of that is going to tie into this fucking car crash, but I told you he should have called a damn taxi. I told you. That was such a good episode. No, there was so much fluff and sweetness. Kluen in a relationship is the ultimate clingy boyfriend. He's so cute. No toxicity, no third party, no fake friends, no complicated storyline, just pure love with each character. I agree. The most problematic person for the main pairing was Typhoon, and he was a sweetheart. And I felt so bad for him. If anything, the only thing I'm sad about with this is Typhoon's ending, because he says he's okay, and he will be okay. I know he will be. But it takes time to get over someone, right? He's not going to instantly be okay with it. So I understand that. But just the fact that he changed his mind and couldn't really deal with all of this, and he went into the city and he's staying somewhere on his own in the city, I felt so bad. So bad for him. But everything else was beautiful. Mwah. Chef's kiss. I am gonna do my review and then I'll be back. I know that technically this is like the first half of a story, but considering the focus is on Kluen and Nuea, I feel like it would be wise of me to rate them separately. I think that would be a good thing to do. Because it's focusing on different characters technically, and you know, different story and stuff. And then I'm guessing this is 8 episodes as well. Oh, 8. Yeah, so that would be 16 episodes I would be trying to do a review on. That would be the longest review in history. So I'll do them separately. So I'll do the review and then I will be back. Okay, I am back. I've done my review. I'll put the review up on the screen. It got 3 stars. I loved it. I loved it. I loved it so much. It's so good. I pulled the picture from my drama list and the summary as well. Fairly simple summary, not too much going on there. Even if I had read it, I wouldn't really have too much of an idea of what was going to happen. But it gets the general idea across, right? It's very sweet. Did I cry? It's up to you if you want to say I did or not. I had one moment where it was something to do with Typhoon being sad in either the penultimate episode or the last episode. I don't remember exactly what scene it was, but I had one tear that like went down my face, and it wasn't I don't think I was crying. It was more like the tears were welling up and like one just spilled out, you know? And then I got it under control. So I put no because I don't consider that like properly crying. I was like very close to it and I was on the edge, and I had one tear, and I was good. So that's not what I would put down as crying. When I look back at this a year from now and think like, did I cry during that? If I had written yes, I feel like that kind of puts across the idea that I sat here sobbing, right? So I thought it would be best to put no, but it's up to you whether or not you consider that crying or not. I had one tear. One tear for Typhoon. Favorite characters were kluennuea, Typhoon, and Far. Main characters obviously go on there. The main pairing was so adorable and so sweet. And then Typhoon and Far, I loved both of them. They both grew on me so much. So they were definitely my faves, for sure. Everyone else was so sweet as well. If it was just a liked characters list, the whole cast would be on there. Everyone was lovely. But favourite characters, it's got to be Typhoon, Far, Kluen, and Nuea. Things I struggled with, lack of communication. I was half tempted not to put that down because the whole show is based on miscommunication, right? Kluen as a character is set out to be a character that doesn't communicate very well, and his whole deal is that he's like afraid to speak his emotions. And the whole show is based off of the premise of 2 people that have loved each other since school, but have not communicated that to each other, and therefore it takes them this long to get together. So if they had just communicated right away, there would be no show, right? Because they would have just been together since school.
So the whole show is based off of miscommunication, so I don't think it's necessarily something that would need changing. It's more like the frustration I felt, especially towards the end, where you just want to shake them and be like, just talk to each other. Because they do both like each other and they're just not talking about it. And if they talked about it, they'd be together. So it was a really simple issue to solve by communicating. And they just didn't. But again, they did set out that Clune is the type of person who finds it difficult to talk about his feelings and stuff. So the only other thing that I wasn't a big fan of was Nua's choices regarding the other people. And again, it's set out in his character that he has trouble saying no to people, especially in regards to rejection. So it's not something I think necessarily is a problem with the show. It's just a character flaw of his. But I still struggled with it, right? I didn't agree with it. So when he gave Papang false hope, wasn't the best, but okay. But particularly with this, I'm talking about him dating Typhoon for a day. If anyone had told me that this show had a main character, like a character from the main pairing, dating someone else temporarily, I would have been so put off the show. And that's why it's probably a good thing no one said anything, because I did love the show and it wasn't a huge deal. So I wouldn't have wanted it to put me off. But I don't enjoy it. I don't like that he made that decision. I don't think it was the right decision to make. And again, we know why he did it, but I just didn't like it. And I don't know. It's not really fair to Kluen or Typhoon or even Nuea. I didn't like it very much. So not a huge fan of one of the people from the main pairing dating someone else temporarily. I wasn't a big fan of that. Other than that, there was literally nothing. There were tropes in this that I normally struggle with, and I didn't really struggle with them, and we're going to talk about that in the next section. So other than that, I really didn't have anything else to write down. I wasn't a massive fan in the last episode, was it? Of the flashback where we see that Kluen kissed Nuea while he was asleep before they were together, before Nuea even had any idea about Kluen's feelings for him and stuff like that. And they were still kind of in rocky places. I'm not a huge fan of that because of the, the lack of consent and everything. But it's a show, it's fiction, and they both thought it was sweet. So I didn't hate it enough to put it down on the list. So it's fine. We'll just forget about it and move on. I guess the other thing as well with dating Typhoon for a day is Typhoon did pressure him quite a lot too, right? I didn't think about that. But yeah, overall, it's fine. We can move on from it. It didn't ruin the show for me or anything. What I liked about it. All the characters were lovable. There were no malicious characters at all. Every single character was sweet. Even the people that were kind of interfering and stuff like that. They were all so sweet, no? There was nobody I didn't like. They're all just kind of navigating their life the best they can and loving who they love. And some of them made a couple of dumb choices, but other than that, like, they're all so sweet. I wanted them all to be happy. The main couple was super cute. I fell in love with them almost immediately. Kluen especially, I kind of fell in love with everything about him, from his voice to his eyes and the way he looked at Nuea. He is very, very endearing. This is the first series where I didn't mind the love triangle and the unrequited love tropes. It definitely 110% helps that Typhoon is such a sweet character. He has all the green flags in the world, just like Kluen does. And like I said, he made a couple of bad choices, but to be fair, so did Kluen and Nuea. It's so nice to be able to witness these tropes, and I'm not saying I was jumping up and down going, yay love triangle, yay unrequited love, but I could deal with them and they were bearable, and I wasn't sitting there like grimacing the whole time, like hating it and wanting it to be over. I struggled a little bit with Typhoon's sadness, but as soon as I realised that I loved all three of them, I knew that no matter what happened, I was going to be a little bit sad, right? Like, I was gonna feel a loss for one of them.
But it was so nice to be able to watch those tropes and actually not mind them and see them done in a really good way with likable characters where you don't hate the love triangle and you understand where every character is coming from with their behavior. And even the unrequited love wasn't a big issue, like from Nua's perspective, him having unrequited love for Cluen, because it wasn't unrequited. He just didn't know it was requited. So all of it was a lot easier to deal with than what I'm used to. And the love triangle in this is a lot more involved and central to the main plot. You know, it takes up a good chunk of the plot. So the fact it can be like that in your face and that intense and that problematic, and for me to still enjoy it, and for me to not mind Typhoon and stuff like that, I think that says a lot. When I've complained and hated not even proper love triangles, just like someone interfering on a much more minor scale than this. So it makes such a huge difference when all the characters are lovable, for sure. I tried to think of specific scenes, especially since it's a short series and I've watched the bulk of it in the last 2 days. You'd think I'd be better at remembering them, but I don't know. So one of them is Cluen and Nuea snuggling on the bed, which is literally this picture right here that I've just seen. This scene was fucking adorable. It was so adorable. And then Sean waking up, and then he wakes up and he's like, "Don't you fucking dare disturb us." It was so cute. I loved the scene a lot. They looked very sweet together. I liked the scene where they were making t-shirts together and all of their beach bonding moments, like sitting on the pier and stuff. Very, very sweet. I liked the swimming pool scene. It potentially one of my favourite scenes in the whole show. When Nuea goes to see Clun's mum for her birthday and bonds with her and stuff like that, but then they go and sit and dip their feet in the pool and they end up you see Cluen like really relax and smile and laugh for the first time. And they have that play fight in the water. Quite possibly one of my favourite scenes in the whole show. It was so sweet. Cluen telling Dao, I started using Dao for some reason. Cluen telling Dao that he loves him was again a very sweet scene though, when they're outside by the plant pot and he's just like saying it over and over again. I love it so much. And then him asking Dao to be his boyfriend as well, when he had his head on his lap. So sweet, no? So sweet. And then all the cuteness that followed, basically as soon as they became boyfriends, every moment they were together was a blessing. They were so cute. So sweet. That basically sums up the whole show. Two cute guys pining for each other because they suck at communicating their feelings. Yeah, basically. Damn, people be bitching about the show. What rating did it get? 7.9. People didn't really enjoy this one very much, no? You'd have thought it would be higher. I liked it. I liked it a lot. And then lastly, I started it a week ago. I thought I started it before that, but I checked my Discord. I have 2 Discord friends and I always tell them like, oh, I started the first episode of this today. This is what I thought about it. So I went and checked Discord and I actually started it on Friday the 16th, which was a week ago. So I finished it in a week. So while we're here, let's quickly check out. There's a special episode. They're gonna be in our Sky too. And Sky in your behind the scenes. Okay, let's look at this. I'm not going to read the blurb. We don't do that, although we have seen a preview of what it's going to look like. Same amount of episodes, same amount of time per episode. June. It literally started like a week. It just continued on as if it's basically the same show, right? It's the show is Star and Sky. And this is the second half, like Love in the Air. So it basically just followed on, same amount of episodes, same time per episode. Except the main difference between this and Love in the Air, from what I can see, is that in Love in the Air, the 2 couples, their timelines were like parallel, right? They were both making progress at the same time. Whereas it looks like this takes place after Star in My Mind, and kind of carries on from that.
So that's why we saw like no progress happening or no hints about progress happening, is because it hasn't started yet. So that's the difference, I think, between this and Love in the Air. And it's going to be Far and Prince. Thank goodness, because otherwise that episode 4 scene would have been so weird, no? We've got teacher male lead, doctor male lead. I should do this at the beginning of episode 1, but I know that I'm gonna watch episode 1 either tonight or tomorrow, so I'm just looking now. Teacher male lead, doctor male lead, rural life, village chief supporting character, village setting. I'm gonna get my 1,000 stars type show, no? Okay, we got these two again. We see these two again. Do we know any of these people? I know you, don't I? I know you, don't I? Man type. Does man type? Hello? We get man type. I guess he won't be man type, but you know what I mean. So we know those two from a different show. Do I know you, sir? I don't recognize you. I don't recognize you. I don't recognize you. We don't know him. Or I don't know him. So the only people I'll recognize are the people that were in Star in My Mind, and then I know these two from Together. And that's it. And that's all we got, because I'm not going to read the blurb. But we have a general idea of what's going to happen, right? Well, that was Star in My Mind. 3 stars. I loved it. And because it's only 8 episodes and 45 minutes, it kind of comes across like one that would be easy to watch again in the future. So I liked it a whole bunch. Took me a week to watch it, which is shorter than what it's been taking me to watch a lot of stuff recently. So the next one I will be picking up is definitely Sky in Your Heart. I want to see what's going on with that. So that's what I'm gonna do. Thank you for watching. I hope you enjoyed it. I loved it a whole bunch, and I will see you in the next video. Bye!